Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Al-hikmah wan natijah, hikmah dan natijah daripada wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, sakitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pada badan saja, bukan pada hatinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti tiada mengeluh. Nah, jadi Nabi kita tuh bisa garing, karena a'radul basyariyah, ada sifat kemanusiaan. Nah, cuma garingnya Nabi kada sama kita. Di mana kada samanya? Hati Nabi kita kada sampai garing, awak aja nang garing. Nah, kalau kita sampai ke hati-hati, mengaluh. Kami belajar setengah bulan sekali, hari Jumat, habis setengah hari, habis Jumatan, ada nama kitabnya Tuhfatul Murid. Di dalam kitab Tuhfatul Murid, mudahan sehat panjang umur, amin. Di dalam kitab Tuhfatul Murid, seandainya sakit lalu timbul kalimat di muntung, apakah bahasa Banjar tuh duruduh. Nah, di dalam kitab Tuhfatul Murid itu usahakan seandainya duruduh kan adanya merintih. Nah, merintih, usahakan kalimatnya pakai hak ganal, jangan hak puang. Pakai umpama seperti ini, ganali sedikit, jadi ba'alif pakai hak ganal. Itu adalah ismun min asma'illah, itu nama daripada nama Allah. Sama itu, sekalipun di dalam taklikan Tuhfatul Murid ada garis kecil, ada di bawah, sekalipun itu ada khilafiyah, kaulnya itu diperdebatkan, karena kan ngaran Tuhan itu yang mau tamatnya 99. Cuma kan ada ngaran Allah nang kita kada tahu gitu nah sama itu. Nah, rupanya ada sebagian ulama membilangkan itu adalah ismun min asma'illah. Kalau kita mendengar benasyid, benasyid itu kan ada Allahu itu ya Allah. Jadi alif pakai hak. Nah, yang hati-hati itu merintihnya pakai hak puang. Hak puang. Ganali sedikit. Nah, ternyata di dalam kitab Tuhfatul Murid itu punya kita pakai hak puang, itu ismun min asma'i syayatin. Itu ngaran syaitan. Ngaran syaitan. Kita jujur, kita punya ada umpama panas awak, mariap dingin. Biasanya orang merintih itu pakai hapuang. Jadi subuh ini kita belajar ada di antaranya adab-adab garing. Di antara adab garing, seandainya keluar kalimat amin, kalimat merintih,
kalimat usahakan haknya hak gonal, hak nang ihdinas teh nang hak gitu. Kada nang kada ka itu haknya hapuang gitu. Nang langkar tuh haknya hak ganal gitu. Nang langkar itu Allah sekali, Allah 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 sama itu aja sekali minta supaya jangan tajun ke dalam khilafiyah, karena al-khuruj minal hilaf itu mustahab, keluar daripada perbedaan pendapat itu adalah hukumnya sunat. Itu witir, Imam Syafi'i sembahyang witir itu sunnah. Abu Hanifah mazhab Hanafi witir itu wajib, sekong wajib, sekong sunat. Supaya jangan terjadi hilaf, napa yuk? Gawi sembahyang witir. Jangan ditinggal sembahyang witir. Bahkan kita belajar kitab Bejuri, Fathul Qarib, ternyata sembahyang witir itu termasuk ratib isya. Ratib itu artinya orang yang menggiring sembahyang, ima qabliyah, ima dia. Ternyata di dalam kitab Bajuri Fathul Qarib inggi, ternyata di antara ratib isya itu adalah sembahyang witir. Ulun pribadi senang sembahyang witir itu imbah ba'diyah isya. Apa yuk mengharap malam sembahyang witir, tahajud aja belang kambingan. Ini kadang menyinggung ada dirasa-rasa masing-masing. Jadi ulun lihat di Fathul Mu'in pelang. Tadi kan Bejuri Fathul Mu'in. Jadi ada ahwal sahabat yang ahwal sahabat ini dibawa ke Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ada Sayyidina Umar. Umar itu punya bewitir, Sayyidina Umar itu punya bewitir sidin akhir malam. Jadi sidin menggawe witir itu kada imbah isya. Sidin imbah bangun guring, imbah tahajud dinta. Nah ternyata Sayyidina Ali pun sama, Sayyidina Ali. Jadi Umar dengan Ali sama, witirnya imbah guring, imbah sembahyang tahajud. Adapun Sayyidina Abu Bakar itu witirnya sebelum guring, imbah Isa tadi. Dintu juga Utsman bin Affan, witirnya pun imbah Isya. Dibawa ke Nabi kita Muhammad. Jadi ujar Nabi, kadeduanya bujur, kadeduanya bujur. Saikong apik, Abu Bakar itu apik. Karena ujar Abu Bakar, kita belum tentu ada umur sampai ke malam, sampai ke subuh, jaka digawi witir. Yang kedua, kalau kok kada bangun, padahal sidin bangun. Kalau kok kada bangun, itu. Kalau kita kada kalau kok lagi, dasar kada bangun. Itu berapa kali berbunyi alarm untuk orang lain yang bangun. Itu nah ampun alarm kada sing bangunan. Nah itu jadi saking janaknya guring. Nah jadi ternyata di Fathul Mu'in itu kurang wal mukhtar. Mukhtar itu artinya kaul yang dipilih dari kita Syafi'iyah. Ternyata kaul yang dipilih itu memilih umpat halnya Abu Bakar, halnya Utsman. Apa yuk bawitirnya imbah Isa. Nang nyata dulu, nang nyata nah bulan Ramadan ulun 4 betakun witir di Ramadan tuh tengah malam atau imbah tarawih. Ayo diingat-ingat akan di puasa.
Kita witir imbah sembahyang tarawih sebelum guring malam. Berarti dalil witir itu boleh digawi sebelum guring. Mudahan paham. Dan kita lihat guru-guru kita nih, kita tiring ini sidin witir itu imbah isya. Jadi sembahyang isya bawirid ini, kemudian ba'diyah isya, imbah ba'diyah isya gawi sembahyang witir. Witir itu paling sedikit sarakaat. Cuma usahakan kita belajar ialah sarakaat dulu, belajar beribadah, belajar meningkatkan ibadah. Karena munya sudah tamahir, usahakan 3 rakaat. Karena di dalam risalah Muawanah karangan Habib Abdullah Al-Haddad, inggih, sarakaat itu khilaful aula. Khilaf aula itu kada makruh, cuma menyalahi yang paling bagus. Khilaf menyalahi, aula yang paling bagus. Jadi khilaf aula itu statusnya kada makruh. Jadi punya ada orang sarakaat rancak kada apa, yang penting bawitir. Cuma nang langkar tah juga kada langkar nang bungasnya, nang langkar nang bungasnya 3 rakaat. Karena Abu Hanifah, kami belajar Darul Hadis, Abu Hanifah sidin mewajibkan witir. Ternyata witirnya Abu Hanifah mazhab Hanafi itu 3 rakaat. Berarti punya sarakaat mazhab Hanafi belum berwitir lagi. Dan witirnya Abu Hanifah itu 2 lawan 1. Nah kayak kita tarawih 2 rakaat salam, imbah itu berdiri pulang menambah sarakaat. Boleh aja pang 3 rakaat langsung salam boleh. Cuma pasan sebuting rakaat kedua jangan batasyahud, jangan batahiyatul. Sangka orang kena mengkoda sembahyang maghrib. Juru mengkoda maghrib. Anda jadi rakaat kedua tuh langsung berdiri, paham? Nah sama itu ilmu. Jadi sama ini. Jadi sesuatu yang khilaf usahakan nang apiknya kita keluar daripada pro dengan kontra. Itu yang langkarnya tuh sama itu. Nah jadi sama ini ma'anduruduh, marintih bahasa Indonesianya, ma'anduruduh bahasa Banjar. Itu nang itu munya hak puang ngaran syaitan, munya hak ganal ngaran Allah. Itu pun ada terjadi khilaf yang langkarnya sama ini aja. Allah sama itu. Mudahan sehat insyaallah. Sama itu langkarnya. Allah aja sambat. Allah. Ada kalau kita Nabi Muhammad semalam, Nabi Muhammad mengatakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi garing itu la ilaha illallah. Atau Allah sama itu. Itu yang iloknya merintih itu. Anu dimuntung tuh lapas Allah aja. Lapas Allah. Jangan aduh itu kan jaka Allah daripada aduh. Ya Allah itu kan alif lam ha. Aduh dal ha. Aduh. Jaka Allah daripada aduh. Nah, sama itu tuh. Sama ayah bebinian hendak berenak itu akai. Jadi bebinian, jadi ujian nang kuitan guru kan
nak jaka menyambat ngaran Allah nak kayak daripada akai paksa berubah Allah ujar bidan nah wali wali bang daripada aduh akai aku kan hendak lagi beranak aduh bungul abahnya aja raden abahnya disumpahi abahnya nirana minta abahnya berjanji lah jangan kita imbani tadi lagi jangan laki sekalinya betianan pulang pintar laki ngarannya pintar nang laki itu terus pintar soalnya betianan aja pulang nah jadi alhasil Nabi garing itu jadi cermin kita Nabi aja garing cuma paling kita melihat kayak apa adab-adab Nabi garing kayak apa Nabi makan kita makan lalu kita mencontoh oh Nabi makan kayak ini oh Nabi minum sama ini oh Nabi masuk WC sama ini oh Nabi kayak ini garing satu kadang mengeluh satu yang kedua Nabi kita tiada duka cita atap ke sita jadi kada duka cita ujar bahasa kita tuh kada galau kada stres gitu tak kada galau kada stres jadi kita garing ini kita garing nih lah nih garing nya punya sudah umur 35 ke atas 35 40 50 nya ujar Imam Ibnul Jauzi di dalam kitab Sabilul Iddikar wal Iktibar Habib Abdullah Al-Haddad ada Habib Abdullah Al-Haddad menukil umur kita jadi umur kita nih bagi 5 nah coba kita sama-sama ingatlah caranya sama ini 15 naik 15 naik 20 naik 15 naik 20 sisanya titik-titik sampai mati ulun ulang naik 15 naik 20 naik 15 naik 20 titik-titik sampai mati 1 nol umur lahir sampai 15 tahun itu namanya sibian kanak-kanak sampai kalau sudah kanak-kanak liwat sudah itu liwat deh kita liwat bener naik 20 berarti 15 tambah 20 berapa tak 15 tambah 20 pon 35 dari umur 15 kita tetap startnya 15 dari 15 karena itu umur balik dari 15 sampai umur 35 itu namanya fatan itu namanya syalbun pemuda ya ma'syar syabab oi nang anom pemuda patan itu artinya patwah kuat ja'apatan ra'aitu patan marartu bi patan ada kalau patwa mui fatwa itu artinya dalilnya kuat Qur'annya ada hadisnya ada pendapatnya itu kuat disebut namanya patwa jadi patwah itu kuat ini orang kuat ini nih pemuda ini nih makan aja gancang orang anom masih masa apa masa tumbuh masa perkembang ngapa aja dimakannya nya masa kembang kalau kita kembang apa lagi
Masalah ayu. Nah, ada nang tua menyahuti. Nggih. Jadi 15 sampai 35. Mengapa 35? Karena ada riwayat di dalam surga, udan surga berataan. Di dalam surga itu kaina umur kita lalakian itu rata-rata umur 35. Jadi nang tuha kada masuk surga. Nang tuha. Mengapa gerang? Karena di surga anum. Nah, di itu anum, anum. Jadi ingat akhirat. Jangan ingat dunia, ingat ke muka, jangan ingat ke belakang. Ingat Nabi Muhammad, jangan ingat anak cucu. Karena Ijrail mencabut ruh betatarikan. Kada hendak mati, kada hendak keluar. Masih keingatan toko, masih keingatan pahumaan, masih keingatan burung. Apa saban subuh burung aja diukui. Ingat Nabi Muhammad, ingat arwah abah, arwah mama. Kita terkumpul di akhirat. Ingat surga. Mudahan paham. Nah, itu kita nih pasti kena menghadapi masa itu tak. Masa itu. Cuma kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Mudahan istiqomah mengaji semacam ini. Amin ya Allah. Adapun bebinian di surga itu rata-rata umur 30. Ini riwayat. Berarti punya umur 35 itu puncaknya apa? Puncaknya anum. Puncaknya kuat. Di atas 35 mulai ada cek kolesterol, cek asam urat, cek gula, mulai sudah. Apalagi nang kita tadudi ini pemakan, pengwarna, pengerasa, pengawit, kadada kau meliong-liong. Jangan kita dokter gin makan, paling mengurangi lawan membanyakin aja bedanya. Ya kalah, nah ditata. Kada kawa maliung-liung, apalagi tulak saruan. Lawan liur handak juga. Iya, bujur. Dasar beneran. Nah, sudah. Itu pemuda. Kemudian kita naik 15. 35 tambah 15. Pon 50. Siapa yang berumur 35 sampai umur 50 itu bahasa Arabnya kuhulun. Kuhul. Lain kuhul betuk-betukan tuh lain. Cuma mulai ada betukan sudah. Gitu. Ulun pasan nih yang wahin, yang betukan, yang salismaan. Waktu belajar ini kada berbunyi kada, sambahyang nang berbunyi-bunyi. Gitu. Nah, jadi nang langkar kita nang tuha, sorban di mana? Nah, sorban di sini nah. Yang belum bersorban tukar sorban. Ayo sorban macam nek. Jadi punya batuk, angkat tangan kiri. Dinto nah. Paham? Wahinna. Paham? Jangan batuk wahin di kakawan. Waduh biar ngajak kawan mengangkat selajur. Apa kipas angin ampak kakawan pulang? Jangan. Ya kalau mengapa di rumah tuh kita batuk seberitaan? Ujar dokter, ada yang batuk kah di rumah? Ada. Nggih, jadi dokter usahakan beludah jangan ke dinding kamar mandi. Karena punya beludah ke dinding kamar mandi nya anginnya tuh dah. Apa ngarannya virus lah ngarannya tak. Jadi orang tadudi kena bakamih macam-macam lalu tahirup. Jadi beludah tuh kira-kira kawa disimbur. Bujur juga. Nah itu apiknya tetelah itu sama itu. Jadi usahakan pakai apa nih? Gitu. Lawan wahin itu jangan dilakukan.
nya ada nang wahin ngejar besambet apa ngaran wahin itu mau sembahyang betul. Nah sama itu anu langkar sama ini. Nah jadi kuhul itu artinya dewasa. Orang yang umur 35 sampai umur 50 ini jiwa pemimpin, jiwa helm, jiwa lambat marah, ya kah? Jiwa pemimpin, jiwa lambat marah. Cocok nabi-nabi itu hampir-hampir paling banyak dilantik jadi nabi, jadi tokoh masyarakat, membimbing umat umur 40 tahun. Karena umur 40 tahun itu dewasa. Bakalah itu hakun, balapah itu hakun, ma'arif itu hakun, menyandang itu hakun, isar itu hakun. Lain anum itu hendak ampun saurang jadi kajal. Nggih. Pahamailah. Nah jadi umur 35 sampai 50 itu kuhul itu dewasa. Nah berarti pulang dari 50 tambah 20 berapa tuh? 70. Ayo dirasa-rasa. Ini banyak sako di masjid kita nih. Dari kepala 5 sampai 70. Nggih. Pensiunan berapa pensiunan? Pon 60. 58 bidak pegawainya lah. Nggih, ada 58 menyahuti ada 60. Nggih. Nah, berarti kepala 5 tuh. Jadi siapa berumur 60 berapa tadi? 50 sampai umur 70 ini namanya syekh. Syaikhuha. Tuha. Hei, Tuha. Cocok di dalam sarah sikin ada khilafiyah takrib. Asy-syekh lugatan man balagha arba'ina sanatan au khamsina sanatan. Ada kalimat yang kedua au khamsina sanatan 50. Berarti punya kepala 5 itu syekh Tuha. Nah dia minta Tuha dah itu. Adapun dari umur 70 sampai titik-titik, sampai bendera hijau di muka rumah tulisannya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Itu bahasa Arabnya kibar, kabirun, kabirani, kibar. Kalau bahasa kitab lain namanya haram, haramun, haramani, ahram. Artinya tuha bangka. Ada bangkanya. Kenapa bangka tuh yuk? Tuha bangka tuh tuha bener. Jadi siapa di sini umur 70? Ayo Pang, ulun angkat tangan Pang, siapa 70? Ayo Pang. Jangan begaru, jangan. Siapa umur 70? Oh ada, Masya Allah. Kemudian siapanya umur berarti? 55. Jadi ulun ulang, kanak-kanak, pemuda, dewasa, orang tua, bangkak, sabiyun, syabun, kuhulun, syaikhun, kabirun. Sama itu. Ini rehlah umur kita. Adalah orang mati kekanakan.
adalah mati anum, adalah mati dewasa, ada. Jadi oleh karena itu inilah sunnatullah, inilah hukum alam. Itu hukum alam itu tuh. Jadi kita mendengar orang lahir, mendengar orang meninggal, apalagi zaman HP wayah ini, ya kan? Kalau umpat majelis kematian, apalagi jemaahnya ribuan, anggotanya bisa hari-hari mendengar nang innalillah gitu tak. Nah jadi ulun-ulang, jadi Nabi Muhammad sakit, cuma sakit Nabi kita kada stres, kada galau, kada risau, gitu tak. Lah, apalagi menghadap kematian. Yang diingat itu akhirat, jangan mengingat dunia. Yang diingat tuh Nabi Muhammad, arwah abah, arwah mama, arwah kai. Jangan mengingat anak, cucu. Mudahan paham pandir ulun, ya kah? Nang diingat itu gajihan, kan akhirat itu kan gajihan. Sandangan dunia, ad-dunya darul majra'atul akhirat. Dunia ini rumah begawi. Begawi itu lapah kada? Begawi itu lapah. Begawi itu lapah, uyuh. Cuma inilah hidup di dunia. Jadi sama itu cara pola pikirnya kan? Cara pola pikir. Lawan juga kita bulik ke akhirat, itu stumat ya. Kayaknya ke kubur hidup aja pulang. Dibulik akan roh. Munya tidak ada danang marabuka waman nabiyuka. Kada pertanyaan mungkar nangkir. Orang ditanya tuh orang hidup, orang mati. Ayo pang jawab pakan pang. Orang nang ditanya tuh orang hidup, orang mati. Hidup berarti dikubur hidup. Mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Sama itu. Sama itu caranya. Sama itu caranya. Jadi kada usah cangang ke belakang, kada usah. Cangang ke muka aja. Kada usah ingat anak cucu. Ingat ketemu Nabi Muhammad aja. Paham ya? Nah, jangan mengingat gawian, ingat akan istirahat aja. Itu tak gajihan sama itu. Itu supaya hati itu menjaga pola pikir, jangan galau. Gitu tak. Tiada sabar dan ridho, apalagi tiada sabar dan tiada ridho. Oh jauh Nabi. Gitu tak. Ada sahabat Nabi Ahad tadi. Semalam kan pengajian Abah Guru kan diulang tuh saban sore Ahad Minggu. Nah ulun membaca Sarasitin. Jadi di dalam kitab Sarasitin itu ada riwayat Imran bin Husain masalah sembahyang berduduk. Karena Imran bin Husain itu karena penyakit bawasir. Bawasir itu ambiyin nang keluar darah di burit. Sekalinya di dalam kitab Sarasitin itu ternyata ada keistimewaan Imran bin Husain. Apa keistimewaannya? Siapa nang berdoa menyambat ngaran bertawasul berkat, ya Allah ya Rabbi, nggih mudahan hutang punah berkat sahabat Nabi Muhammad Imran bin Husain. Ya Allah ya Rabbi, mudahan sehat panjang umur berkat Imran bin Husain. Di situ kan ada keterangannya mengapa jadi Imran bin Husain ini sampai kawa ditawasuli. Oh ternyata Ahad tadi ada sambungan Sarasitin. Ya kitab tuh kayak itu nah. Jadi terkadang bayan itu di kitab lain. Ternyata bayan tuh di Muntung Guru dulu.
Oh ternyata Imran bin Husain itu salah satu sahabat nang kaina garing anu garing tuh maruntun garing termasuk ambiin. Nah jadi berkat sabar sidin, ridho sidin lawan garing penyakit sidin, ternyata dapat keistimewaan. Napa yuk siapa yang berdoa menyebut nama Imran bin Husain, doanya dikabulkan Tuhan. Kita percaya di tawasul, kita percaya di berkah, kita meminta ke Allah juga, cuma berkat ya Allah menyambat napa bahari itu jumatan apa tuh jumatan basit ada. Kalau bahari jumatan tuh belum tuntung lagi kaina dulu dilalui pinta rupanya tuh sambat basit aja kawa menyuberang, artinya kan kabul hajat menyuberang, cuma sambat ading basit. Mudahan paham. Jadi tawasul itu kan kayak itu tuh. Nah, itu. Nah lawan juga Imran bin Husain itu termasuk sahabat Nabi yang paling, ya kan masing-masing sahabat itu baik berataan, cuma ada yang menonjol masing-masing. Imran bin Husain itu termasuk sahabat Nabi nang cinta lawan Fatimah, nang cinta dengan Hasan Husain, nang cinta dengan keluarga Nabi kita Muhammad. Ini pelajaran bagi kita. Juriyat Nabi, keturunan Nabi, habaib, syaraib itu jangan dibenci. Kalau ku doa kada kabul, kalau ku doa kada mustajab. Jadi Imran bin Husain itu dapat karamat, dapat maunah, nggih di samping sidin sabar lawan penyakit sidin termasuk orang yang muhibbin luar biasa kepada keluarganya Nabi Muhammad. Itu di kitab itu. Ya mudahan kau menjaga hati berarti. Jaga hati. Jangan ada kada sanang lawan orang. Apalagi orang itu orang alim, apalagi orang itu juriyatnya Nabi Muhammad. Cucuk ujar abah guru, jangan menggaduhi orang, gaduhi diri seorang je. Gaduhi diri seorang je. Jangan gaduhi orang. Orang merangut, araha merangut. Yang penting muha seorang jangan merangut. Paham? Arah orang menyambati seorang. Yang penting jagai muntung seorang, jangan menyambati orang. Paham? Kita akhir zaman nih jagai diri aja. Gitu. Nafsi. Ya kalau Allahumma hafaz nafsi. Ya Allah, jagakan diri ulun ya Allah. Nafsi. Nah, dinta sama itu. Dinta kita kepingin kadada kita di hati kita ketika meninggal, ketika mati ada kebencian lawan umatnya Nabi Muhammad. Ulun empat betakon, Nabi Muhammad kira-kira sanang lah ada seikung aja nah tacabur kana neraka, kira-kira sanang lah. Kada sanang lah, insya Allah surga aja berataan. Munya surga berataan, apa faidahnya kada sanang lawan umat Nabi Muhammad? Coba pikirkan. Surga aja berataan. Partai apa aja, kelompok apa aja, selama la ilaha illallah, surga aja. Paling ada transit nah. Kada diujur, paling ada transit aja. Nya keluar ahli sunnah, ya kah? Nya benci ahlul bait, nya benci sahabat, ya kalah. Nya etikatnya keluar dari ahli sunnah, paling transit dia. Nya kada sembahyang, nya kada puasa. Selama ada iman, surga aja berataan. Pinta. Cuma nya kau jangan transit. Kita nih berpikir
mudahan jangan mengalihi Nabi Muhammad. Kan punya masuk neraka kan mengalihi tuh. Beurus ke orang. Beurus. Nina supaya nang dari neraka naik ke surga beurus ngarannya. Gitu teh. Ulun ke Jawa, haulan buru bangil. Umpat rombongan orang banyak. Sekalinya tertinggal ke TV. Apa sudah hendak apa? Sudah apa boarding kan gitu? Into. KTP siapakan KTP. Calokan tuh astagfirullahaladzim. Tertinggal. Asalnya kan sudah hendak membawa sudah. Rupanya mah andap. Kada ingat mah ambil. Bebulik ulun ke sekumpul kada mungkin. Gitu tak. Bepadahai ulun kepala rombongan. Ulun nih ini nah. Ujar anu pian iringi ulun aja guru anu rai. Iringi ulun ya. Dinta kawa aja lah. Insya Allah beurus. Jadi ulun kepala rombongan. Ulun minta ridho lawan pian. Kada apa-apa guru anu rai kada apa-apa. Cuma ingatakan lain kali ke TV. Kan berarti hari itu ulun mengalihi kepala rombongan. Dintu juga di akhirat jangan mengalihi Nabi Muhammad. Mudahan paham. Mudahan surga berataan. Mudahan jangan transit ke neraka. Amin ya Allah. Nah dintu nang kita jaga. Dan itu adalah isyarat bahwa dunia bukan tempat jazaul amal, tetapi tempat perladangan amal. Dunia ini tempat beramal. Jadi ada orang amal orang itu pintangan gering, pintangan sakit. Cuma inya ridho disakit, sabar disakit. Nah, ada kisah bari, kisah guru. Jadi ada guru, anak meninggal. Jadi dikelilingi oleh anak guru, bini guru, keluarga guru, murid guru. Sekalinya ketika mati guru tuh kesakitan kayaknya. Sakitnya luar biasa. Sakit luar biasa. Kan orang kan ada nang mati nyaman tang hilang salajur. Ini sakit pang. Jadi ada di salah satu di antara murid nang menghadiri sakaratul maut guru. Inggih, ma'iktirat di hati. Nah, guru kita nih mati suul khatimah. Guru kita nih mati suul timbul ma'iktirat. Ini ketulahan sakone. Ini mati suul khatimah sakone. Sekalinya siang dikubur, malamnya murid yang ma'iktirat itu didatangi oleh guru di dalam mimpi. Dimamai sidin. Ikam nih kada berasih hati. Ikam nih jahat lawan aku niat hati. Ikam tahulah sebelum aku meninggal aku berdoa lawan hatiku, ya Allah sakitakan ulun mati ya Allah supaya ulun dapat pahala sabar ya Allah. Hendak mati aja hendak mencari kan tampulu kan itu tampulu di dunia kan beramal. Nah apalagi amal sabar ridho sakitakan ya Allah. Bahkan ada riwayat Nabi Muhammad pun sama itu. Ya Allah ya Rabbi, sakitakan ulun mati ya Allah. Inggih, biar ulun aja sakit supaya umat ulun jangan sakit ya Allah. Ini kecintaan Nabi Muhammad lawan kita. Ibaratnya anak garing kuitan berucap, ya Allah, ulun aja garing ya Allah, jangan anak ulun ya Allah. Itu kecintaan Nabi Muhammad lawan kita. Nah, jadi sama itu kita. Jadi kada usah nang punya ada orang mati kujul-kujul lalu kita wah ini suul khatimah nih, ini ketulahan. Hati kita nang rusak. Sama ini aja, mudahan hati bersih. Jangan ada iktirat sekalipun jahirnya apa kenapa gitu nah. Punya hati kita kada apa-apa. Sama itu. Kita jangan yang baik, dilarang suuzan,
yang kada baik aja jahirnya kita sangka baik. Udah nanti kita berhasil kayak itu. Ini orang mengaji nah. Jadi ada orang tuh mengaji betundul. Sangka baik, barangkalinya bejikir nang Allah ilaha illallah. Ada kalau turun naik nang unggut-unggut itu nah. Nah itu nah. Nya Allah, Allah, Allah. Sangka baik. Cuma titik pang liur ada. Ngalih banget sangka baiknya gitu tak. Masih kawa. Barangkali inya bermimpi masuk surga. Ya kah? Melihat makanan-makanan di surga. Jadi punya ada rahatan pengajian orang taguring sangka baik barangkali inya bermimpi Nabi Muhammad. Bahari ada pengajian, cuma guru siapa ulun kada tahu. Ada waktu pengajian orang yang dihiga guru mengaruh. Ini mengaji nih, mengaruh yang di sini nah. Ini bangun aja bang berita. Apa mengaruhnya nyaring? Di perak mikrofon saberitaan cangangan ujar guru, jangan digarak rupanya kayak daur itu tak ilang inya jadi jaguro tak mimpi nabi kata di inggi guru wae ayo jadi punya ada orang taguring di majelis jangan digarak. Cuma punya bulikan gerak. Kita terajut kena. Jadi kalau koknya bermimpi Nabi Muhammad, kita nih belajar mudahan hati bersih. Jangan belajar suujan lawan orang. Mudahan paham? Insya Allah paham. Mudahan hati bersih. Nah pegeran pak idahnya benci lawan orang. Betakon bang. Nah pageran pak idahnya suujan lawan orang. Betakon bang. Di depan idahnya mau ulah hati rusak. Jaga hati. Maka dunia bagi hamba Allah Ta'ala adalah mazra'atus sawab, ladang pahala. Dan dunia bagi orang maksiat adalah mazra'atus syaitan, adalah ladang syaitan. Yang kedua jahatnya orang kafir Yahudi terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahkan dengan umat Islam, dengan memberi racun mereka pada apa itu kambing yang mereka makan. Maka orang kafir sekarang juga memberi racun kepada umat Islam pada makanan, minuman, pakaian, pergaulan, bahkan pada hati dan pikiran orang Islam. Firman Allah Ta'ala, walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahu wal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Tak akan senang terhadap engkau, yakni umat engkau, orang Yahudi, orang Nasrani, kecuali mengikut engkau, yakni umat engkau akan agama mereka. Sekalipun kada berpindah agama, cuma pakaian, ngaran, kelakuan, terkadang kita kada kayak orang Islam, mirip orang kafir. Udah anak cucu kita selamat, amin ya Allah. Ini penting banget kita bintingi lawan agama. Agama itu binting. Siapa keluar dari agama berarti keluar binting, kada aman. Banyak serigala, banyak harimau nang membinasakan keimanan kita, agama kita. Katakan wahai kekasihku Muhammad, agama Islamlah agama yang benar. Innal hudallah wal huda. Demi Allah, demi kebesaranku ya Tuhan, wa izzati wa jalali, seandainya engkau mengikuti kehendak orang kafir, ba'dallazi ja'aka minal ilim, setelah dapat wahyu, jawab kasam, jawabnya waw, bukan jawabnya in. Nya apabila kasam dengan in, siapa berdahulu itu jadi jawab. Oleh karena itu kada pakai pak. Kalau pakai pak ini jawabnya in.
Itu jawabnya wow, malaka minallah, maka tidak ada bagi engkau daripada siksa Allah. Minallah ay min azabillah, min waliyin yang memelihara, wala nasirin tidak ada yang menolong menolak ajab Allah. Mudahan kita selamat dunia akhirat, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita menemui tuha bangka. Amin. Insyaallah amin. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al Mustafa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Mudahan beruntung dunia akhirat.